Day in History tye nino 15 me dwe maboro mwaka 2003 2003 ki gumarac President wa macon me lobo Uganda President Idi Amin oto pat ki lobo Arabu. Amin odo bedo exile mwaka madwong an ki gumarac e bedo ake kome dok pe kikeli i kayikone kany i Uganda pingo pi dini kece pi kukukuku ma nongo tye. Waco pingo Amin pe kidwoko gang is a bit of a political history. Ento gin mutimme inge ni calo silam, silam ka oto pe kigalle kiyikone. Remember ni Amin oto i nino eni, oto calo odikone ma piny ru-ni, otyeno cut kicito kiyiko and he was buried in Mecca. I yub mutimme kunu inongo ni i kare ma kitye ka yiko Amin, so many delegates from the Arab Emirates gubino gubedo tye ka neno kit ma kiyiko kwede from Saudi Arabia. In the same event i Uganda, Old Kampala, Muslims ocito madwong to pay tribute. Inge gin ma yomo iya ni kadi bene dano madwong nyo i wi lobo ni weng gicito. Gujolo en macalo cilam adada dok gimiyo ite cwak madit weko bene gucito exile ocito i lobo me Arabu. No, me acel ki ineno, inge ni kiwaco ni every life has the A and B side. Now, side maber ne obedo tye, side maracce bene obedo tye. But every person has a history ma nongo tye kumeno. Ento ki ineno pa Amin, gin ma aromo wacci ni maber ma Islam ngeyo Amin wa kombeddi, foundation ma kiyubo tin Old Kampala Mosque ma tye ca-ni, the foundation was laid by Amin. The Muslim Supreme Council ma tye organization komedi ma loyo Muslims i Uganda was established by Idi Amin. Now that tells you ni while jo mukene obedo ka nene ki yat i wangi, the Muslims take him very highly for his contribution towards the Muslim. Pe Muslim be keken, pe dini me Cilam keken pat. Jami mabeco mukene ma President Idi Amin otimo. Makerere University halls weng madongo ene me neno ni weng kiyubo i kare pa Amin Livingstone gi Mary Stewart gi eni wa Bugolo wi flats egi ni weng Amin aye oyubo ngat ma tye very passionate about jami me tuko nyo me sports weng jami ma President Idi Amin oketo foundation ne maber. Gin ma dano wigi wilo pol kare ni kitamo ni a president must live a self dignified life ento ki wigi wilo ni Beyond the self-dignified life, there's always a social lifestyle. Oweko ki neno wa a ki i social infrastructure, wadwogo into the daily lifestyle. I mean, ngat ma inongo tye ka ngwec ki lela, inongo tye ka cito i sport, tye ka cito i swimming, ka oo i swimming pool poto mere ata wiye bene pe paro ni he is the president. Now, this kind of lifestyle, inongo ni to some extent, inongo kituko dwoko ni he was a good sportsman, he was a great sportsman. Pingo? Because his lifestyle was not focused more like I am the president, the bossy guy. Or living well life ni I am the president well. Gin gin mo oneko Amin aye obedo gin acel ma pien pe okwano so wic aconya moni onongo tye ni jami weng ki in icwero cwinya nyo idek loka myero dong akwany kwoni meno aye gin ma nongo president Idi Amin pe nongo otero iye dano maber tutwal ento me maro lobone macalo Uganda nongo maro gire lobone. Ineno ba, gin ma dano wigi wilo ni in kadi ikwan ki ning nyo kadi ikwano nyo pe ikwan, ka dong ryeko moni ma Rubanga omiyi calo pa mingi-ni obedo tye, ma kilwongo ni ryeko gangi. Pol kare wawaco kany ni iromo bed tye iryek ento nongo pe iniang nyo iromo bed tye iniang ento nongo pe iryek. Now, amin obedo weng, amin nongo ryek bene nongo niang, ci dong kit ma en niang kwede-ni tero kit ma en mito ebed kwede-ni. Pien pe ye ni ngate moni mukwano-ni oweko bene en oryemo Indians. Nen calo oneno calo jo-ni tye ka tiyo cente madwong i wi ryeko, waco ni no, we can't deal with this. Yes. So his reasoning was at his own level.